Ciervo común, Cervus elaphus, también llamado ciervo europeo, ciervo rojo, ciervo colorado o venado, es una especie de cérvido ampliamente distribuida por el hemisferio norte. Y se han documentado unas 27 subespecies distintas, que se diferencian entre sí por el tamaño, longitud, color del pelo y forma de las cuernas, con un área de distribución que se extiende desde Asia Occidental, en donde la especie tendría su origen, hasta el Magreb, la península ibérica y Gran Bretaña. Se admite que los ciervos del Oriente Asiático y los de Norteamérica pertenecen a la especie propia Cervus canadensis. Los venados llegan a la pubertad al año de nacer. Está incluido en la lista 100 de las especies exóticas invasoras más dañinas del mundo de la Unión Internacional para la Conservación de la Naturaleza. Subespecies. En Eurasia se conocen las siguientes subespecies: ciervo de Bactriana, ciervo del Turquestán ruso o ciervo de Bokhara, Cervus elaphus bactrianus, en Uzbekistán. Falta el primer candil, horquilla terminal larga, simple, color amarillento, patas cortas, ciervo de Berbería, Cervus elaphus barbarus, norte de Argelia y Túnez, reintroducido actualmente en Marruecos, Parque Nacional de Tazekka e Ifrane. Presenta manchas de color pardo oscuro, alternadas con otras manchas claras aisladas. Sin horquilla frontal. Ciervo de Crimea, Cervus elaphus browneri, península de Crimea, ciervo de Córcega, Cervus elaphus corsicanus, Córcega y Cerdeña. De pequeño tamaño y pelaje oscuro, carece de horquilla frontal. Ciervo de Cachemira o Angul, Cervus elaphus sanglu, es en realidad la especie Cervus anglu Wagner, 1844, por lo tanto c. Tiene la cornamenta en un plano, la horquilla frontal más corta que el primer candil, una mancha blanca pequeña bordeada de negro y la cola negra. Sus poblaciones se encuentran en aumento en su zona de distribución: Afganistán, China, India, Kazajistán, Tayikistán, Turkmenistán y Uzbekistán. Extinto en Pakistán. Ciervo rojo hispanicus. Ciervo rojo italicus. El ciervo mesola, Cervus elaphus italicus, también conocido como cervo de Iedune o cervo itálico, es una subespecie de venado noble una vez extendida a lo largo de la costa italiana del Alto Adriático, pero hoy en día se encuentra exclusivamente en el bosque de Mesola. En el pasado se consideraba una población de venados perteneciente a la subespecie centroeuropea, pero después de genéticos y morfológicos posteriores se ha reclasificado como una subespecie distinta. El ciervo mesola es más pequeño en comparación con los ciervos que viven en Europa continental, con un peso promedio en adultos es de alrededor de un promedio de 110 kilogramos para los machos y 75 kilogramos para las hembras. También es alto y proporcionalmente más pequeño, con una altura a la cruz es igual al 58% de la longitud de la cabeza. El tronco, que parece ser de aproximadamente 184 centímetros en los machos adultos y 167 centímetros en las hembras adultas, contra una norma del 63% en el otro poblaciones europeas. Esto se debe a un ligero pero significativo acortamiento de las extremidades, también encontrado en la subespecie del Tirreno, Cervus elaphus corsicanus, y en la del norte de África, Cervus elaphus barbarus. Las etapas son de unos 70 centímetros de largo y tienen una estructura particularmente simplificada, generalmente con no más de 3 puntas por pentagrama, a diferencia de otras poblaciones europeas que típicamente tienen 6 puntas por pentagrama. La aguja y la corona terminal aparecen raramente y está últimamente casi exclusivamente en ejemplares que han alcanzado el 10º año de edad. Ciervo rojo del Cáucaso. Maral. Cervus elaphus pannoniensis, originario del este de Rumania. Cervus elaphus scoticus, originario de Escocia. Cervus elaphus songaricus. Cervus elaphus yerkandensis. Es una especie que se encuentra en llanuras y bosques áridos y ocasionalmente en laderas y páramos de Kazajstán, Tayikistán, Turkmenistán, Uzbekistán y Afganistán. Es un ciervo relativamente pequeño, ciervo de Manchuria o Isubra, Cervus elaphus xanthopigos. Habita el valle del río Amur y montañas adyacentes. Coloración semejante a la del ciervo común. Mancha blanca ancha en invierno. Cornamenta corta, bifurcada simple. Otra raza es Cervus elaphus ludorfi, ciervo de Szechuan, Cervus elaphus magnei. Originario de la meseta del Tíbet, Zhou, Cervus elaphus affinis. Originario de Tíbet y Bután. Cornamenta curvada hacia adelante en la parte superior, color del rabo como la mancha blanca, ciervo de Yarkand.
ciervo de Yarkanda o del Tarim. Cervuselaphus yarkandensis. Originario de la cuenca del Tarim, China. Vivió en la región de desiertos y semiestepas del Turquestán chino. Hoy esta raza parece extinguida. De color rojo pardo claro, con una gran mancha blanca, que incluye el rabo. La horquilla terminal apunta hacia adelante. Ciervo de Alasan. Cervuselaphus alsanicus. Originario del noreste de China, ciervo siberiano o del Altai. Cervuselaphus sibericus. Originario de Mongolia y China septentrional. La horquilla frontal y el primer candil nacen muy juntos. Tiene astas largas, ciervo europeo. Cervuselaphus hippelaphus. La cornamenta está más desarrollada, con formación de una corona de ramas. Habita la mayor parte de Europa, desde España a Turquía, ciervo de Kansu. Cervuselaphus kansuensis. Originario de corredor de Kansu, China central, ciervo rojo del mar Caspio también llamado ciervo del Cáucaso y también marral. Cervuselaphus marral. Originario de Anatolia, el Kurdistán e Irán. Mayor que el ciervo común típico, con un pelaje más grisáceo, agrisado, y la región de los hombros y la parte interior casi negros, cornamenta pesada, corona simple, ciervo de los Cárpatos. Cervuselaphus montanus. Originario de las zonas montañosas de Rumanía, ciervo de Noruega. Cervuselaphus atlanticus. De menor tamaño y color más apagado que el ciervo común típico. Originario de Noruega suroccidental. Ciervo escocés. Cervuselaphus scoticus. Algo menor que el ciervo común típico y con una librea estival más oscura. Antaño presente en la mayor parte de las islas británicas, reducido a Escocia y otros lugares donde ha sido introducido, por ejemplo, Nueva Zelanda. Ciervo ibérico. Cervuselaphus hispanicus. De pequeño tamaño, librea estival pardo grisácea. Originario de la península ibérica. España, ciervo de Suecia. Cervuselaphus elaphus, parecido al ciervo centroeuropeo, pero la mancha blanca carece de borde negro. Originario del sur de Suecia. Ciervo de Tianshan. Cervuselaphus songaricus. Originario de los montes de Tianshan. Ciervo de Guayich. Cervuselaphus guayichi. Originario de la cordillera del Himalaya. Existen otras 6 subespecies, 2 extintas en tiempos recientes, nativas de América del Norte, que reciben el nombre de uapitilles. Clasificadas inicialmente como una especie aparte, Cervus canadensis, de mayor tamaño que el ciervo común, dependiendo de la subespecie, color pardo amarillento, con la cabeza, el cuello y las patas de tonalidad pardo oscura. Mancha blanca grande y amarillenta. En la actualidad se consideran subespecies de Cervuselaphus. Ciervo de Yellowstone o de las montañas rocosas. Cervuselaphus nelsoni. Originario de oeste de Estados Unidos. Ciervo de Manitoba. Cervuselaphus manitobensis. Habita el sur de Canadá y parte de Dakota del Norte. Ciervo de Roosevelt. Cervuselaphus roosevelti. Habita zonas costeras desde el norte de California a Oregón y Washington. Ciervo de California. Cervuselaphus nannodes. Habita en California central. Ciervo del Canadá. Cervuselaphus canadensis, antaño en el este de Estados Unidos y Canadá, se extinguió en 1898. Ciervo de Merriam. Cervuselaphus merriami, antiguamente presente en Nuevo México y Arizona, desapareció en 1923. Si te gustó este video, dale a me gusta. Suscríbete, y dale a la campanita, así te avisamos cuando se estrene uno nuevo.